nani pandu bo nini chuchu songbai smai tangmano tabuk bo nargui tongmani bagui se bo omorokno khlai tongo norokni chuchu songo smai tangmani tamo tanglang kaido smai chuchu songo Abraham songo te Jacob songo tamo tanglang noro ani raida with hakchangma manmani nok ungui manani bagi afa kaitor sasla kaitor thola kuthar kaitor ni mungui ang no khuluk ya pakai dia sini ada mana Oh, semua. Ini apa? Tapi ni kamu panas nak. Kalau kita macam nah hai jom baca lagi suri dalam tu suri naik haleluya haleluya suri kaya tu busarok no pogyawi tuma kusu tuma kotor khagyawi no hamzak ma baksake hamzak itu nai suran kaitor tini oi lao ni babai o nok to dami bisimono no lobui nini thai hambai ke o nok no jeng ya pharja u suran nini bising te nai kolsagi nini bising te o nok ungka dong thogui manani babai subra nini ya kutharo jeng ya pharja u apa nung no nai kolsadi nung no tidu jadi te nokphang obono tuyi nini thani wo khakchangma ebake nini bisingti tongthokma te nini hamari manani khatung khaja ongui te yafarmo baragui tini nini thani surimo suri sanjali apa o yafarmo khasubra nungkuthar khlaijadi sukangni nini selengro Noah song Abraham song bo subrai obo hai keno barogui nini thani mungsasuk sanpru nung abono haino tonya nung hamari lukha omo hai keno tini ni o barokmu o ya farmu ungka subrai nung hamari ruwi o nu kungo tungnai nini busarok ni bagai khakchang ma tubu na ya farmu eba tung thokma tubu na ya farmu hamari tubu na ya farmu umi mana tu kesukai nung no ya chake ni thani ya farjawa dewa pa ono go tu umi lelawi te samung khlai wan sugui je nangma jorati nung bai kurmui tomui mana tu ke nung borokno chuba jadi borok ni logyo tung jadi Hambai kadang kaitor mai kadang kaitor tini abhai kena no Kwtal basimungo sini wasani bisinti samung klaiman kasubrai samung klaima paithago subrai no khungi kaki tai afa ono khungo ono Kwtal basima bisinti samung jogale kasubrai samung no subrai saima kaitor nin hamri no subrai tai boro samung no boroni bebak phan bai rang bai sanamar no kaitor no kaino hai bromo no hamri play subrai samung bisingo kawma company samjak sini sagno hama klaimana abutiro tongimana subra pranon srai srai subrai jisu no